Nyob zoo txog kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom niam tsoom txiv. Hnub no twb yog vas thib 25 lub 11 hlis ntuj 2025 no lawm na. Zoo siab kuv yuav rov qab tuaj coj nej peb mus tham txog ntawm Vam Txawj, uas nws yeej tsis ua ntu zus, yeej tsis tau tso tseg txog ntawm nws txoj kev tuaj khav theeb, tuaj iab liam, tuaj ua txoj kev dag, tuaj khav nws tus Vajtswv, tuaj hais txij tog txij peg ua ntu zus rau saum huab saum cua saum no. Es cov niam cov txiv, hnub no kuv yuav tuaj coj nej peb mus tham txog ntawm nws lub neej. Tus me nyuam uas 7 hli xwb twb yug los lawm na, Vam Txawj. Es quaj quaj taug cuag cas, es nws niam nws txiv muab tso rau saum txaj ces nas tsuag los muab kwv khiav ces nws niam nws txiv thiaj li rov qab mus muab ntaus tau rov qab los. Ces muab coj los tu ces tso quav los quaj li, nws mas nws tsis nyiam kiag li na, tso quav xwb mas, tso quav tso zis xwb ces yeej quaj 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 yuav tsum tau hloov xwb. Ces tu nws loj hlob, nws niam nws txiv mas pheej mus uas thov nqaij uas pam tuag los pub rau nws noj loj hlob los txog lub vij ceeb ntawd. Ces nws tej tsis txiaj txog txoj qub kev cai hlo li. Thaum 12 xyoo ntawd mas nws ib tug niam pog tias nws cov kav qhua tias nws pib mus kawm txuj ci Hmoob lawm. Tos kuv hais tias nws dag thiab, nws tsis paub li os. Cov niam cov txiv, rau qhov kuv yuav muab tham me ntsis hais tias yog vim li cas kuv hais tias nws tsis paub. Rau qhov vim tias yog koj mus kawm txuj ci Hmoob lawm no ces koj yeej paub hais tias ib tug txiv neeb mas koj tsis hnav qias qias neeg, koj tsis yuav cia li mus yuav cwj yeeb cwj yaig es koj cia li yuav los mus ua neeb na, yog koj kawm puag thaum ntawd los. Thiab tsis tas ntawd mas koj yeej paub hais tias zaj taw kev no mas yog koj mus kawm lawm no ces tus xib fwb yeej qhia koj hais tias xa mus cuag poj cuag yawm, ces xa mus rau tej poj niam lub noob neej, es yuav rov qab mus thawj thiab rov qab los mus ua dua tshiab. Ces nws tsis paub li ne, ces Nkaj Maim hais zaj qhia taw kev rau nws coj mus cob cuag poj cuag yawm no ces nws haj tseem hais tias, ua cas nej tej laus es nej hais qhov twg mas nej mus hais kiag rau tej kev pleev kev yig. Nws yeej tsis paub li thiab tiag tiag na. Yog paub tiag tiag no mas nws yuav tsum hais tias tej ntawd yeej hais yog los mas, tab sis mas tsis tsim nyog koj yuav muab coj los tham pob no mas tej tias yawg paub. Es nyob ntawm txuj ci Hmoob ces kuv yeej ntseeg tau hais tias Vam Txawj mas nws yeej tsis paub hlo li. Tsis paub hlo li rau qhov vim tias nws lam tau lam hais kis tog kis peg li ub li no. Tus txiv taw kev los yuav 2000 3000. Tom qab ntawd nws tseem dag qhua hais tias ua hais yuam kev lawm. Nws twb hais ntse ntsuav li ntawd lawm cov niam cov txiv. Neeg dag mas dag tiag tiag. Vam Txawj mas Vam Txawj yog ib tug neeg dag, ntseeg Vajtswv cuav, vwm Vajtswv, quav Vajtswv, muaj lub npe ntau kawg thiab yog. Nws kuj yog ib tug neeg uas yuav muab hais los mas, yog koj khiav tsis teb chaws chaw ces nws loj hlob nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Nws ua kev txhaum cai as, ua cas nws ntshe nws mus tshaj tshaj Tswv Ntuj lub moo zoo ces ntshe cia li mus yuam luag poj luag sev ces tau no ces lawv muab yawg fooj ces saib zoj tsis tau ces thiaj li xuas kab khiav los rau Thaib teb. Yuav hais tias, Ob, kuv yog Vam Txawj es kuv ib ce es ntseeg tas kev ntseeg lawm thiab uas paub hais tias Vajtswv twb los cuag kuv rau 2700 ntawd lawm no ces kuv tsis khiav li os. Tsis khiav li tiag, nyob tiv thaiv, tab sis mas nws ho ntshai thiab no lauj. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, nws ho ntshai, nws ho xuas plaub khiav, tsis xum tuag hnub no khiav mus tuag tag kis los ho mus thiab. Yog tias nws nyob ntag ces lawv yeej tuaj muab nws mav xoom xam ncig kiag ces muab coj mus khi ces muab taub hau dai rov sab hauv ho ua daj tes, daj tes dai rov sab, taub hau rov sab hauv ko taw tuav tuam ntuj tiag. Tus no mas, yog nws txhob khiav los mas nws yeej mag li no xwb los mas. Hmoob xeev xwm them vis os, koj ceev faj ib pliag koj, lawv muab koj txhom coj mus khi ntsia pav tes, koj taub hau tuaj hauv av ho ko taw tuaj saum ntuj lawm. Koj ntsws khav theeb no, koj txhob tuaj Vam Txawj qab tshob ib tshim ces koj mas Vam Txawj pab tsis tau koj lawm. Vam Txawj yeej hais tias nyuj ua nyuj laij, nees ua nees thauj no. Tsis muaj neb ob tug me uas nyob teb chaws phom sij ko na. Ceev faj txhob mus npuab npuab Vam Txawj qab tshob, txhob mus ua nrog Vam Txawj ua txij tau txij pe vim vaj vaj li ub li no. Ib pliag ces lawv muab neb coj mus mav xoom xam ncig ces muab neb coj mus ntsia ces ko taw taub hau tuaj hauv ho ko taw tuaj sab saud ua daj tes, neb puas ntshai os? Vam Txawj pab tsis tau neb os. Vam Txawj thiaj li khiav los mus rau Thaib teb. Vam Txawj mas kuv twb yeej ua daim video mas kuv hais rau nej mas nej muaj feem coob cov uas ntseeg cuav, ntseeg Vajtswv cuav es tseem tuaj qhab meem es cem kuv hais tias, Vam Txawj wb mas, Vam Txawj mas niam xu luaj ntuj, ho kuv mas niam nyob qis kawg. Nej pom los, nej paub los, nej paub Vam Txawj ntse. Kuv twb hais ib daim ob daim video nkaus xwb kuv twb hais tias Vam Txawj no, kuv twb pab Vam Txawj kawg os, kuv twb qhuas Vam Txawj hais tias Vam Txawj ntse, tab sis lim hiam ne, nej puas paub no? Peb tej no mas peb ntsia tus tib neeg thiab peb ntsia nws hais lus xwb peb yeej paub tias nws paub noj mov nws paub hais lus tab sis mas nws yog ib tug neeg siab phem lim hiam. Cov phooj ywg sawv daws nej sim xav seb txhua tus hauv YouTube mus hauv no na, nej yeej sau, zaum no mas lawv yeej hais zom pes zaws hais tias Vam Txawj no yog siab phem lim hiam no na. Nej puas paub? Tus xub xub hais hais tias siab phem lim hiam no, nej mus mloog kuv daim video uas tau ob peb lub hlis tas los no es kuv hais no, daim thib ib daim thib ob xwb kuv twb pom tau hais tias nws siab phem lim hiam na. Kuv ua zoo tuaj nug nws, thab lees nrog nws kom nws qhia zoo tuaj nws tsis qhia. Nws mus muab xya tus niag uas ntsuj plig dev, ntsuj plig npua, ntsuj plig qaib, ntsuj plig tshis, ntsuj plig hnab, ntsuj plig nyuj, ntsuj plig vaub kib coj los qhia rau kuv hais tias peb Hmoob mas nim yog hu xya tus ntsuj plig no los rau tej me tub me nyuam. Kuv thiaj nug nws hais tias ua cas koj ho yuav ua ntawd, puas yog lawv koj niam koj txiv hu rau koj? Nws tsis teb, nws tsis teb tej ntawd li. Nws cia li mus tshawb kuv lub neej, cia li tuaj muab kuv qhuab ntuas ne. Ib tug neeg es yog hais tias yus ua zoo sib tham ua zoo sib hais, raws txoj kev ncaj ncees, sib pauv tswv yim xwb, es yus txawm sim mus muab lub neej tshawb, yus puas zoo mas? Nej sim xav thiab. Vam Meej Thoj nws tuaj nrog nws thab lees me ntsis, nws tsis hais tias tsum ces tsum xwb, tseem mus muab Vam Meej lub neej tshawb ua yawg nrauj li ub li no, tsis Nyob tsis tau tus ub tus no mus nrog tej tub tej ki nyob, kuj xav no mas kuj yog txoj kev cai. Luag tej laus luag twb tias tus qoob tus loo los npaj tshaib, tus tub tus ki los npaj laus, es yus mus nrog tej tub tej ki nyob kuj yog. Es yus cia li mus muab luag tshawb luag lub neej es thuam, puas yog na? Nej sim xav, puas yog ib tug neeg ntse mas? Ntau tus thiab kuv yuav tshais tsis tas thiab yog ib yam li uas cia li cem peb ib ob tug no hais tias, peb mas niag hma hnav tawv yaj. Nej sim ntsia seb kuv twb hais tias nws hais nws cov lus mas nws rov qab hais rau nws xwb os. Nej puas ntseeg li kuv hais? Nws hais tias peb yog ntxwg nyoog, kuv hais tias peb tsis yog ntxwg nyoog, peb tsis yog hma hnav tawv yaj. Tus hma hnav tawv yaj mas yog Vam Txawj, ho tus ntxwg nyoog mas yog Vam Txawj. Tsis yog Vajtswv nkag los rau Vam Txawj lawm, yog niag ntxwg nyoog nkag los rau Vam Txawj lawm, Vam Txawj thiaj li phem lim hiam li no. Yog niag neeg dag, yog niag quav Vajtswv, yog niag neeg uas ntseeg Vajtswv cuav thiab. Nej sim xav seb puas yog mas. Ces ntxwg nyoog tej nkag rau nws ces nws tej muab tus ub tus no cem nyuj quav ntse nees zis. Nej xav seb, cov phooj ywg uas ntseeg na nej na, kuv pom nej mas nws ua tawm plawv ib daig xwb mas, nej mas niam mus saib txog pua pua phav phav leej mas niam nti nreeb reeb nti nreeb reeb nws lub kauj tawj mas niam nce cuag no. Nej mas vwm tiag tiag li ho, nej mus raws tej tug neeg neeg zoo li ntawd na. Nej sim hais tias nej cov ntseeg na, nej sim tawm plaws, nej sim sim mas, nej sim tawm plaws tom ib tug uas tub huab tub cua, nej sim txhob txwm tuaj mus muab nws cem mas. Qhuab ntuas me ntsis nws os, nej txhob cem thiab, nej qhuab ntuas me ntsis nws mas, nws au kiag nej thiab. Nws yeej au nej thiab. Nej tsis ntseeg nej sim mas. Tus neeg no mas nws twm xeeb dhau hwv na. Ob, kuv tej lus kuv twb hais tas tab sis mas ntshe tsis muaj kuab, nej xav tsis muaj kuab ces ntshe kuv hais tsis yog, ces nej tsis nco qab. Nej sim ntsia seb nej rov qab mus mloog kuv cov lus. Kuv hais lus mas hais cov tseem tseem ceeb xwb. Yog nej to taub ces to taub li os. Nej sim ntsia seb zaum no cov tub huab tub cua tawm los, Txawj Kawm zaum no Txawj Kawm tawm los mus ne, Txawj Kawm twb tseem cem nws tias niag phem, niag lim hiam, niag dag, niag quav Vajtswv, niag ntseeg Vajtswv cuav, niag ntseeg Vajtswv vwm. Nej sim xav seb puas yog? Tej lus no kuv twb hais tas lawm tib si na cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Kuv twb pom ua ntej thaum ntxov tab sis kuv maj mam hais xwb. Kuv maj mam hais lus rau nej xwb ces nej xav tias tsis muaj nuj nqis os. Tab sis yog nej mloog zoo mas, kuv twb pom tus neeg zoo zoo lawm, twb paub tus neeg zoo zoo os. Mas zaum no nej yuav ua ntawv tiv thaiv kom ua txhob pub tau yawg tuaj mus rau Amelikas. Mas tshuav Fab Kis teb na, tuaj tim no, tuaj tim Fab Kis teb na, Fab Kis teb tim no tus twg uas av me me thiab os, tus twg ua tsis ncaj tsis ncees ces peb muab fooj mus rau hauv xam thiab ces mas kaw thiab os. Fab Kis teb no ces zoo ces zoo, tsis zoo ces koj nyob ntawd kuv nyob ntawd no xwb, tsis yog koj nyob deb deb os. Tseem tshuav kuv thiab, yeej meem tuaj Fab Kis teb no yuav koj coj tsis ncaj kuv muab koj fooj mus rau hauv xam thiab. Cov me kwv tij uas nej yuav npaj siab mus tos Vam Txawj tuaj Fab Kis teb no nej tseg na. Nej tseg txhob tos tej tus neeg zoo ntawd tuaj Fab Kis teb no, tsis tsim nyog. Peb Fab Kis teb no ces peb cov neeg ces dawb huv muaj kam kev sib hlub li. Peb yog ntseeg Vajtswv los peb sib hlub, peb ntseeg Kas Tus Lis los cov coj dab qhuas los peb sib hlub li. Peb tsis ua plaub ua ntug, peb tsis ua ub ua no. Txhob mus nrhiav lub niag quav tsuag ntawd coj tuaj tsuas peb tim no. Kuv hais li no rau cov phooj ywg nej yog tus twg hnov uas yuav ua tim khawv yuav npaj siab mus tom ntawd tseg na. Peb tos cov neeg zoo xwb, nej nco ntsoov, cov neeg zoo thawj vuag peb tuaj mus tsiv teb chaws chaw, tuaj mus rau teb chaws Thaib, khiav tuaj mus teb chaws Thaib ntawd peb yog cov neeg zoo, lim zoo tuaj mus nyob rau teb chaws ntawd zuj zus tuaj mus lawm. Tom qab no tuaj cov tom qab tsis lim lawm, tuaj mag raug tua pov tseg coob ntau tus puav mam li peem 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 yam li lub pob tawb uas nkag tau tawm sab tod tuaj mus rau teb chaws Thaib, mam li rov qab tau tuaj mus rau teb chaws Amelikas, Fab Kis teb no, Canada, Australia. Tom qab no nej sim saib seb cov uas cia li lam tau lam khiav li Vam Txawj lawm cov ntawd na, puav leej yog cov neeg phem, cov uas ntuj tsis lim os, ntuj tsis pom zoo tuaj na. Twb tsis hais na, tuaj txog Thaib teb xwb twb pib ua phem lawm na. Li niag kwv Vam Meej uas nyob Laj Liab uas 30 xyoo ntawd na, kuv mas yog kwv tij kuv thiaj tsis hais yawg xwb os. Kuv ntseeg tau hais tias yawg raws khiav tuaj txog teb chaws Thaib ntawd, yawg hais tsis tau kaum lo hais tias yawg yuav tuaj mus raws yawg hlob Vaj Pov los, peb lo no yawg yeej hais tau hais tias yawg yeej paub yawg hlob Vaj Pov no na. Peb niag kwv tij Hmoob Ntsuab Vam Meej ntawd na. Kuv hais li no xwb koj hnov koj txhob chim rau kuv. Koj tau tuaj lawm ces tau pw noj qab tsaug zog zoo lawm ces kav tsij nqa tes ua ntuj tsaug, koj tus me Vaj Tswv ntuj tsaug na. Ho Vam Txawj thiab uas Xaiv Kiag Lis nkawd ces nej mam kiag ib tug qhua no txhob pub tuaj, cia kom tuag tim Thaib teb tid. Yuav tuaj txog teb chaws no mas peb muab tsuj kom ntsej muag lo av kiag xwb. Kuv tsis tsuj los tej zaum lwm muaj lwm tus yuav muab tsuj, kuv hais qhia rau nej. Mas cov niam cov txiv, zoo siab kuv tuaj coj nej los txog lub ib cheeb no nej los mloog.